Karena dia kan cuma satu. Lah. Tapi kan cuma satu ayat. Nggak apa-apa sih. Iya. Ya udah, yuk. Itu aja yang agak apa? Yuk, kita buka. Ya, dia mana ya? Dia ketinggalan. Kertas. Ya. Kan semalam perubahannya cuma masuk ini doang, Mas. Aduh. Karena sama saya mata lu itu asli. Gini-gini saya beda asli. Enggak ada orang. Bukan. Risih tanda. Berat. Susah gerakannya. Susah. Alibinya gitu.
musisi elektron dengan Kak Yana Siregar akan memulai kembali debutnya setelah pandemi 22 tahun. Sebelum pandemi ini kan nggak pernah main bareng, Bos. Ya kan kasusnya nggak pernah jadwalin gue main berdua lagi semenjak tahun pertama. Wifi-nya diturunin 3 ya? 3. Ah, 2 lagu. Ya. Kan itu doang, tahun pertama gue doang yang gue ditatar main berdua. Iya ya, abis itu langsung solo ya. Iya, kurang asem. Padahal gue udah menikmati tuh, yes main berdua, yes main berdua. Padahal langsung itu cuma pertama doang. Iya, habis itu sisanya gue dilempar solo karir cuy. Berapa tahun tuh? 4 tahun, 5 tahun kali ya gue solo karir. Habis itu berdua lagi, gue yang natar orang. Ngasem. Ya, jadi Pak, sudah kasihan Eh, levelnya. ya ampun, gue di posisi kayak waktu itu kaget loh. Gue di pair kan, main berdua nih gue. Iya Josan, gue bingung. Oh main berdua. Pada saat itu, tapi bukan nama Foto itu waktu katanya. itu sama si Siapa? waktu itu sama si Tere kan. Terus gue bilang sama dia, Apa? "Mau main apa?" Gue main apa hari ini? Gue nunjukin. Gue main piano bang. Ya, gue suka elektron kan. Nah, high comfort zone. Persis dia juga Dan gue kan nggak pakai yang baseline-nya. sama juga nggak Gue pakai yang ini juga. iya, benernya itu kan. Gue nanya, Kak, yang lo bikin ini itu gimana Kak? Gue kerja di Resident. Itu udah tuh. Gue udah ingat. Pas hari nggak, anjir gue lupa. Karena kasusnya pernah tuh. Bener-bener dia natar gue, sini Jas ikut gue. Berangkat. Ikut ke atas. Duduk di elektron. Hah? Main nih? Iyalah main, jangan lo tontonin. Gue mati. Berarti kasus Bener-bener kasusnya udah. Ini orang harus sudah main berdua. Aduh, ampun dah. Udah tuh mana masih Tere, gue main di elektron. Mati gue. Alah siap, udahlah settingan. Soalnya yang aman aja. Ih, sama dari tadi gue dari suaranya kayak banget udah. Terus string. Iya itu doang. Organ pun paling kalau emang yang klasik gue pakai pipe organ 2. Pipe organ yang kedua kita jadi preset aja template. Sekarang gue main berdua, Kayana. Main apa lah? Elektron aja gue just. Oke siap. Lebih baik gue main tidak transpose daripada gue harus main mikul. Iya, benar. Karena gue tahu dia begitu, makanya gue ini aja. Saya mundur teratur. Mundur teratur. Dengan ini saya menyatakan Surat pensiun saya sebagai digantikan oleh Joshua. anjrit. Aduh. Horas madihita saluhutna. Dihamu amanami inanami ngahu haholongi hami di bagasan Yesus Kristus Tuhata. Atas nama Parhalado HKBP Kebayoran Baru
Upasat hami ma selamat hari Minggu ma tuhita saluhutna. Nama dohoti permingguan di bagasan gerejaon suang songoni nama dohoti permingguan sian bagas manang inganan nabe. Tapa hohoma masuk mahita tu ulau na hohom. Amin. Huria na hinaholongan ni Tuhatta. Sadarion nunga bongot hita tu minggu ujung tahun parhuriaon. Boho di ari sadarion marningot do hita diaka dongata na tahaholongi. Naung jumolo manadikon hita sian portibion sialani i ahama natalup dohonotta. Martikibe do luhutna natinopa. Martitibe saluhut nasa sakap-sakap di hasianganon. Martitibe do natubus dohot namate. Namanuan dohot namangurati nasinuani. Salpu pelangit dohot tanon. Alai anggo hatani debata hot do rodi saliling nililingna. Kamu akadongan na hinaholongan. Say burjuma ho rasi rasa mate. Dungi lehonok kumatuho tupal hangoluan. Alani ahama na patut si pangidota tu debata parbanua gijangi. Sai parohai mahami mamilangi akka ari-ari nami. Asada potan roha nabi sukhami. Sai burjuma ho rasi rasa mate. Dungi lehonokku matuho tupal hangoluan. Ido natalup ulahonota tagan sejupang tiki ari paruhuman i. Sai parohai mahami mamilangi akka ari-ari nami. Asada potan roha nabi sukhami. Sialani hamu akadongan na hinaholongan tapahibul marohatta nang pikiratta mamuji goarna na badiai marhite na marede sian buku ede nomor 3 ayat sada dohot ayat 3. Rim mahita jongjong.
di Yesus Kristus Tuhan tai molo debata donganmu dan orang tuamu. Haleluya, haleluya. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Amin. Songon duhut-duhut do saluhut daging, jala songon bunga-bunga ni duhut-duhut ido, saluhut hasangapon ni jolma. Nunga malos duhut-duhuti, jala nunga marurus bunga-bunga nai. Alai nahot do hata ni Tuhani, rodi saleleng ni leleng na. Sai burjuma horasi rasa mate, dungi lehonokku matuho, tupal hangoluan. Haleluya. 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 Ale Tuhan Yesus, Tuhan ni akan namate dohot akan namangolu. Hodo napuna hami, manang mangolu manang mate pe hami. Nakpe mardalani hami dirura ni linggoman ni hamatean, dang huhabiari hami be hamatean, ay hodo dongan nami. Dak tartiop hamatean manang tanoman be hami, ay hodo Tuhan nami, naung makhop-hop hami, jalahon na puna hami. Roh hami nuaeng tuho mangido, sahat tuho matondi nami dohot daging nami. Asa diho hami manang mangulu manang namatepe, setiop matangan nami, urupi hami, marhite-hite pakop mi, asa sahat hami tuhangoluan na sora suda. Amin. Hudul mahamu. Marede mahita sian bukuede nomor 270 sia ayat sada. Asahat masudena nahino sohoni tude bata Jehovah ardenggahan basai ai guru di bahana Tangihon hamuma patik ni debata na dienet sian konfesi HKBP tahun 1996 biddu 15 taringot tu parningotan di namoding taha perseai jala taha tidak kodo hamateani ima ujung ningolu ni jolma di portibion maradian maibana sian sadok ulaonna
adong haluaon diakan na porsea, pabua Jesus Kristus naong heheido, panguluhon jolmai sian namate. Ibana do Tuhan ni namangulu dohot namate. Mertua do namate di bagasan Tuhani, nasatia ro di ujungna. Di patupa huriaido parningotan diakan na moding, laho padungohon hapor siaota, merningot ajal ta sandiri, huhut padohoton pakirimon di hamonangan ni Kristus, manaluhon hamatean, songoninang pakirimon di banua ginjang sambuloni, todita dohot di hadodomu ni naperseai, dohot Tuhan debata, sahat tunaro Yesus Kristus padua halihon. Marhite podaon, tau dolhot do pakirimon di haluaon ni jolma sian akan amate di bagasan Yesus Kristus. Taalo do pikiran na madok, boy na mangulu manjalo pasu-pasu sian namate. Taalo do pikiran na madok, pabua na adong pardumuan ni namate dohot na mangulu, marhite tangiang, manang mendoakan arwah-arwah. Taalo do pikiran na madok, ikon pajongjong tugu, laho pasangapon na moding, dalan mangalap pasu-pasu tu pinoparna. Jala marhite podaon, parjolo tatulak do sude rumang ni pinodahon ni ugamo hasi pelebeguon. Lumobi poda taringot tu todi namadok, tading do tondi ni namatei, jala tondi ni namatei ga bebegu dohot sumangot. Paduahon di perningotan di namoding si parate ate honot toddo, madok mo liate tu debata di namarningot ulaw na denggan uju di ngoluna, alai dang na mangigil pasu-pasu dohot tanda siar-siaran sian naung modingi. Ido sahatna atong rap mangidogugo mahita tu Tuhan debata mangulahon hobartu patik nai. Ale Tuhan debata sai pergugoi mahami mangulahon na hobartu patik mi. Amin. Marede mahita muse sian buku ede nomor 440 sia ayat sada dohot ayat 2. Mahita jongjong.
Tato poti mado satta tu adopan ni debata martangiang mahita. Ale debata nami na marasi roha jalan nabadia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom, wilala hami rikotdo asini roham disaluhut hami pardosa. Alani do ubahen na hupaserep hami diri nami sadarion di jolom. Jala huparhatopot hami. Tung na jot do hami manimbil sian akka dalanmu nabadia. Songon biru-biru na lilu. Say unang pabali hami sian jolom. Alani dosa nami ay dang di halomohon roham hamatean ni akka pardosa. Jala hamubao ni rohana do lomo ni roham. Asa mangolu. Sesama sa luhut hageduhon nami dohot pangalosion nami. Marhite pangulu nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasi ni roham di hami. Marhite-hite panindangion dohot hagogoon ni tondi porbadia. Asa tarapul situtu roha nami manjouho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di goarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata, taringot tu hasesaan ni dosatta. Songonod do hata ni Tuhan Jehova, nunga diarsahi ho au marhite sian akka dosam. Jalan nunga di joho au marhite sian akka hajahatonmu. Ahu tutu, ahu sandiri manalesei akka pangalaosim ala ni hadiriyokku. Jeladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hudul mahamu. Marede mahita sian buku ede nomor 310 ayat sada.
ias ho malum ho tibain mudar ni Tuhan tai ai nang saksang bajumpa pasi ai ias ho dibain mudar nai. Epistel dihita di bagasan mingguon di enet sian pangukapon bindu sada ayat opat rodi ayat walu tajahama secara responsoria. Au surat nisi Yohanes mandapoton na pitu huria di Asia. Asini roha madihamu dohot dame sian ibana na mangolui naung mangoluhian jalana naing roh naing sian na pitu todi na diadopan ni habang sana Nang sian Yesus Kristus sitidangi haposani na parjolo tubu sian aka naung mate si gom-gom aka raja ni tanoon ibana do makaholongi hita jala dipalua hita sian dosata marhite-hite moderna. Dijadi hondo hita gabehara jaon hamalimon di debata amanai. Di bana mahasangapon dohot hagugun rodi saleleng nilelengna. Amen. Idama naroma ibana di bagasan obun. Idaon ni nasa mata do ibana. Nang akan naung manulang ibana. Gabe mangangguhi bema saluhut bangsoni tanoon mida ibana ima tutu amen. Audo bonana jala ujungna ninna Tuhan debata nuaing debata naung adokhian na naing roi si gom-gom saluhutna ido sahatna martua do na tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amen. Amen. Marede mahita sian bukuede nomor 280 sia ayat sada dohot ayat 2. Rim mahita jongjong.
tahati dakon maha porsiau tai, songon hinati dakon idong ata saha porsiaon disadok portibion, rap mahita madok, au persea di debata Jehova, ido ama pargogona suatu dosan, na tumapalangit dohotano. Au persea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di Porbadia, adorang sohabubuan, ido tuhatan atumau na bernit di pangumuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinor silang, na tuot tu banotoru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jehova, amanai pargogo na sohatu dosa ni, isimay bana pay mamulak sogo tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au persea di tondi Porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan di halak Kristen akan na badia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na madok, mula mangulu dosogot daging ni halak nong mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Hudul mahamu. Tabege matikting na masa di huriata di mingguan. Tikting di Huriata, Minggu tanggal 21 November 2020 sada. Parjolo, tikting naeng marbagas, sada tikting paduahon, naeng manjalo pasu-pasu parbagason ma goar Joshua Martin Teguh Hutagalung, anak niamata Dr. Andes Rosip Edward Hutagalung, tubuh ni Inata Eli Borumanik, alamat Komplek Migas 55 nomor 8 Joglo, Kembangan, Jakarta Barat, Huria HKBP Kebayoran Baru, Resort Kebayoran. Dot Orwana, Goar Ruth Martania Boru Silaban, Boru ni Amata Bastian Silaban SE, tubuh ni Inata Julida Borupane, alamat Perumnasada Jalan Tenggiri Raya nomor 40, Kayu Ringin Jaya, Bekasi Selatan, Kota Bekasi, Jawa Barat. Huria HKBP Perumnas 2 Bekasi, Resort Perumnas 2 Bekasi. Pamasumasuan di hari Jumat tanggal 26 November 2020 sada pukul siawib di HKBP Perumnas 2 Bekasi, Resort Perumnas 2 Bekasi. 2. Tikting Parjolo, naeng manjalo pasu-pasu parbagasoma goar hasitongan pandapotan likel wandi gultom, anak ni amata Kelamau Gultom, tubuh ni Inata Lisbeth Boru Pardede, alamat Jalan Flamboyan 2B 144, Candera Baru, Bekasi. Huria HKBP Jati Asih, Resort Jati Asih. Dohot Orowana, Goar Gabriela Triasi Boru Raja Guguk, Boru ni Amata Situa Bisara Raja Guguk Nahinan, tubuh ni Nata Rotua Mona Boru Siregar, alamat Jalan Bangka 2 nomor 20 Tolu, RT Pitu RW Tolu, Jakarta Selatan. Huria HKBP Kebayoran Baru, Resort Kebayoran. Pamasumasuan di hari Sabtu tanggal 4 Desember 2020 sada pukul siawib di HKBP Kebayoran Baru, Resort Kebayoran. Paduahon, ruas nataba, mamuka sadarion
Minggu tanggal 21 November 2020 tajalo do gabe ruas tanai baru Ima Andra Budi Kurniawan, Fani Hanna Diana Boru Sihombing, Pidasian Gereja Kristen Jawa Bekasi, Nuaeng Nasida Maringanan di Jalan Bintaro Tengah, Y420 Sektor 2 Ciputat Timur, Tangerang Selatan, Sektor Sion. Sudi parhalado do ruas ni HKBP Kebayoran Baru Pasaton. Selamat datang tu Nasida jala anggiat magabe ruas na mangulu Nasida jala parsidohot dia ka ulau ni adong na adong di hurat tahun. Patuluhon ujung tahun parhuriaon. Saderion Minggu tanggal 21 November 2021 Ima ujung tahun parhuriaon 2021 Ima laos parningotan ni akan nang monding. Dung sipul tikting di jahawon ma guar-guar ni aka ruas nang monding sian tanggal 23 November 2020 sahatu 21 November 2021. Mardomu tusi sudah kegiatan sermon kategorial pelajar CD learning calon sintua diuduti tu tahun naing rodung mamuka bona tahun ni uriata. Paupaton Pa Burhaton dohot paujakon pendita resort Kebayoran. Mardomu tu naung ro SK mutasi pendeta resort, pendeta timbul sitanggang MTH gabe pendeta fungsional di HKBP resort Depok Timur Distrik 20 Walu Deboskap dohot pendeta Liston Butar-Butar STA MA gabe pendeta HKBP Resort Kebayoran. Rangkaian acara dot susunan panitia Paburhaton dot paujakon Boima Tajaha di Warta Cetak. Palimahon Dewan Kowinonia Sada Seksi Remaja Sadarion Minggu tanggal 21 November 2021 Ima Witok Remaja na patulu pulu siahon tu anak kota horong remaja. Pinangido tu aka natoras asa dohot memotivasi aka anak kota remaja lahu mandohoti witokon. Jadwal boi mataja di titing cetak. 2 seksi ama. Nunga di patupas seksi ama HKBP Kebayoran Baru acara webinar na di hari Sabtu tanggal 10 November dohot pertandingan catur na di hari Minggu tanggal 14 November 2021 sada naung salpu. Hasil ni pertandingan catur Piala Pendeta Resort HKBP Kebayoran Baru Boima Tajaha di Warta Cetak. Panopon Tona Sinode Distrik Walu DKI Bunga di Patupa Sinode Distrik Walu DKI Jakarta Ima na di tanggal 10 pitu saat ro tanggal 10 Walu November 2021 sada nasalpu. Nama ringanan di Sopo Bolon Sopo Marpikir. Tona Sinode Boima Tajaha di Warta Cetak. Papituhon selamat ulang tahun Ari Hatu Tubu dot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dot ruas ni huriata Pasahaton. Selamat ulang tahun Hari Hatu Tubu dot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tusude ruas ni huriana tubu manang marbagas di tanggal 21 27 November. Saya tuhatama nama masu-masu. Molotung adong ruas ni huriata naso tersurat dope guarna di tikting na ulang tahun ni di Pabuama matu ganup situa di sektor na manang tu sekretariat. Pawaluhon
aka titing naso nijahahon hombartu titing cetak sadarion dengan mata jaha songonima sahat ni titing diuriata di bagasan minggu sadarion taingot bema manangnya konitu jolo ni tuhata. Uriani Tuhan Yesus, sahat maitan waeng tutiki ujung tahun parhuriaon, sahat mahita dinamar ningot di aka dongata naung jumulo borhat sian tonga-tongata tuha sonangani. Ia molotung taingot penasi dan apa ingot ton hita do nang hita pe borhat dotong muse ditiki hale tanna siat tonga-tonga ni hasianganon tu adupan ni debata hamu akadongan na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhan Yesus sahat mahita maringon akadongan tanong jumulo maru jungolu sian tahun paruriaun 23 November 2020 sahat 21 November 2021 alani mari di mahita Ganu baria di togu-togu Ganu tiki di odingia Hai hombar tulomo di rohana Dodile o Tuhani Tuhan Romar sorin arsak lasni roha Amor sea oku di pata Hamu akadongan nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus Molo pe tapatupa acara marningot akadongat tanang jumolo moding dan neneng marukar sidang holak kita disi memento mori marhiti acara paringotan dinamo dingon na paingoton hita do nang kita besogot ikon tahat tadi konota do portibion songon dongata naung jumolo borhat sia kita alanidang sia biarata pe sorop ni hamatiani ai nunga ditalhon Jesus hamatiani marhiti hiti haheheon nai jo hamatean didi ado hamunangani sorop ni hamatean ima dosa jalawaso ni dosa ima patiki alani mandok moleate mahamu di Jahoba nau mangaleo tu hita hamunangan marhite hite Yesus Kristus Tuhatai ring mahamu jongjong Huria nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Hujahau kami ma goar ni ruas ni huriata HKBP Kebayoran Baru. Resort Kebayoran. Onmar ruas nama Rujungolu. Di bagasan tahun parhuriaon 23 November 2020 sahatu 21 November 2021. Dina hujahaonon martang yang mamu di bagasan rohamu ingot hak hitama nang hitape borhat dotong muse sia tonga ni hasianganon parsa tokino do hape ngoluon tangi hokamu ma
Parjolo, Tupal Lawrence Pakpahan, Ama, tutup umur 57 tahun, monding 1 Desember 2020 sian sektor Godung. 2. Nyonya Tuana Belinda Tabu Bolon Boru Pakpahan, Ina, umur 63 tahun, monding 3 Desember 2020 sian sektor Sion. Napatuluhon, Inang Rumince si Hombing Boru si Tompul, tutup umur 54 tahun, monding 10 Desember 2020 sian sektor Godung. 4. Indra Satria Budiman Lubis, Masada Ama, tutup umur 30 tahun, monding 26 Desember 2020 sian sektor Sion. 5. Inang Maria Gresiani Sihaan Boru Situkir, tutup umur 72 tahun, monding 20 Desember 2020 sian sektor Godung. 6. Inang Nyonya Siti Amel Bentobing Boru Silitonga, tutup umur 76 tahun, monding 6 Januari 2020 sada sian sektor Sauduran. 7. Inang Nyonya Rumondang Mianna Siregar Boru Hutahayan, tutup umur 76 tahun, monding 12 Januari 2020 sada sian sektor Sion. 8. Dr. Andus Waldo P. Simarmata, di Masada Ama, tutup umur 10 tahun, monding 16 Januari 2020 sada sian sektor Marsada. Sia Dumaria Panggabean Borumatondang, tutup umur 85 tahun, monding 20 Januari 2020 sada sian sektor Godung. 10. Mika Okto Charles Tampubolon, tutup umur 48 tahun, monding 6 Februari 2020 sada sian sektor Sauduran. 10 sada Inang Nyonya Piauli Hutahayan Silitonga, tutup umur 78 tahun, monding 3 Maret 2020 sada sian sektor Sauduran. 12. Padita Dr. Soritua Albert Ernst Nababan, tutup umur 88 tahun, monding 8 Mei 2020 sada sian sektor Marsada. 10 tolu Inang Nyonya Happy Mardiana Manalu Borus Tumorak, tutup umur 84 tahun, monding 20 Mei 2020 sada sian sektor Sion. Andreas Parningotan Silaban,
naposobawa. Tutup umur 45 tahun, monding 28 Mei 2020 sada sian sektor Sion. Inang Luciana Panjaitan, tutup umur 62 tahun, monding 10 sada Juni 2020 sada sian sektor Godung. Togu Franky Simatupang, sada ama, tutup umur 50 sada tahun, monding 27 Juni 2020 sada sian sektor Godung. Sablu pitu Binur Sihombing, ama, tutup umur 70 sada tahun, monding sada Juli 2020 sada sian sektor Sion. Sablu walu Nyonya Ruth Ulfa Liliana Ginabian Huta Julu Boru Sinambela, tutup umur 80 tahun, monding 5 Juli 2020 sada sian sektor Godung. Sapulusia Inang Erida Situmorang Boru Panjaitan, tutup umur 72 tahun, monding 10 sada Juli 2020 sada sian sektor Sion. 20. Inang Nyonya Indah Nirmala Situmorang Boru Gultom, tutup umur 50 tahun, monding 26 Juli 2020 sada sian sektor Sion. 20 sada Profesor Dr. Rudi Ingwer Hutagalung, tutup umur 80 tahun, monding 25 Agustus 2020 sada sian sektor Saroha. 22. Richard Simatupang, tutup umur 70 tahun, monding 10 September 2020 sada sian sektor Satahi. 20 tolu Juli Andar Poltak Mangatur Pasaribu Ima-ama, tutup umur 48 tahun, monding 22 September 2020 sada sian sektor Sion. 24 Inang Rita Lumban Raja Boru Simanjuntak, tutup umur 67 tahun, monding 10 Oktober 2020 sada sian sektor Godung. 25 Martua Raja Situmorang, tutup umur 80 tahun, monding 10 Oktober 2020 sada sian sektor Satahi. Asa torop ni ama na monding sian tonga ni huriata manipat sataun bolonon ima, ama 10 sada halak, ina 10 halak, na poso bawa sahalak, pungu 25 halak. Martuama namate di bagasan Tuhani, ai hehedo nasida musesian hamatiani, ai nunga talu sorop ni hamatiani. Marin di mahita. Marsipaida andona porseai dulsahat belakada Tuhan sodangani
masih paidan mahitaon musen ilambung ni Tuhata dung sa dung mohanang itahabe dung mohanang itahabe. Marilah kita berdoa. Puji dan syukur kami panjatkan kehadirat-Mu ya Allah Bapa. Karena begitu besar kasih karunia Tuhan, Kau tetap menyertai kami sampai saat ini. Ya Bapa, Kau tahu pada saat ini kami jemaat-Mu berkumpul di rumah-Mu ini Tuhan. Terlebih lagi ya Bapa, pada saat ini kami mengikuti ibadah minggu dalam 100 tahun, ibadah minggu untuk peringatan setahun hari peringatan Namoding Tuhan. Ya Bapa, banyak pergumulan yang kami telah laksanakan Tuhan. Kami juga berdoa untuk ya Bapa, datanglah ke tengah-tengah kami Tuhan, maafkanlah hamba-Mu Tuhan. Kembali kami berdoa Tuhan, puji dan syukur kami panjatkan terima kasih kepada-Mu ya Bapa di surga, karena begitu besar kasih karunia-Mu Tuhan sampai saat ini Kau tetap menyertai kami. Terlebih lagi ya Bapa, terima kasih kami kepada-Mu karena kami dapat mengikuti ibadah minggu akhir tahun gerejawi dan peringatan kepada jemaat yang telah Kau panggil ke rumah-Mu di sorga. Sertai jemaat-Mu yang beribadah di rumah-Mu yang kudus ini maupun mengikuti ibadah melalui live streaming dimanapun saat ini berada. Semoga puji-puji dan firman-Mu yang kami dengar menjadi kekuatan dalam pertumbuhan iman kami dan menjadikan buah-buah roh yang kudus kepada kami pribadi lepas pribadi. Ya Bapa, dalam menjalani sisa hidup kami ini, hari lepas hari, sampai tahun lepas tahun, banyak peristiwa yang kami jalani dalam suka maupun duka. Apapun berkat sukacita, pergumulan, masalah yang kami hadapi, kami serahkan sesuai kehendak-Mu saja Allah Bapa. Seperti saat ini Bapa, jemaat-Mu HKBP telah melewati setahun perhurian kami, dan akan menjalani minggu-minggu Advent untuk menyambut dan merayakan hari kelahiran Tuhan Yesus Kristus sebagai Juru Selamat dunia yang kami sembah dan puji selamanya. Firman-Mu dalam Pengkhotbah 3 menyatakan, dalam segala sesuatu di dunia ini ada waktunya. Itulah yang kami alami Tuhan. Dalam setahun ini banyak kami menerima berkat yang Kau berikan, yaitu dengan memberikan anak yang baru lahir. Anak kami yang telah lulus sekolah atau sarjana, mendapatkan pekerjaan, mendapat jodoh dan berbagai sukacita lainnya. Terima kasih berkat dan karunia-Mu itu Tuhan. Semoga kami menjadi saluran berkat untuk kemuliaan nama-Mu. Dan yang belum mendapatkan berkat sukacita, kami mengharapkan dan memohon Engkau memberikan jalan yang terbaik, ya Tuhan. Begitu juga dalam setahun terakhir di masa-masa pandemi virus COVID-19 ini Tuhan,
Banyak juga jemaat-Mu mengalami pergumulan Tuhan, seperti kehilangan pekerjaan, bisnis dan usaha yang bangkrut, yang sedang sakit di rumah maupun di rumah sakit. Terlebih lagi Tuhan, banyak juga dari keluarga kami yang telah Engkau panggil ke rumah-Mu di surga. Untuk itu kami mohon jamahan-Mu ya Bapa, Kau berikan kekuatan kepada keluarga yang berduka, jemaat yang sakit Kau sembuhkan, dan masalah-masalah apapun yang dialami jemaat pada saat ini, tolong mereka Bapa. Kami juga berdoa untuk gereja-gereja-Mu antar didominasi dimanapun saat ini berada, khususnya HKBP Kebayoran Baru ini. Berkati seluruh jemaat, para halado dan pendeta yang melayani gereja ini dalam menjalankan pelayanannya dan menjalankan kehidupannya hari lepas hari dengan baik dan benar. Berkati semua program-program kerja para dewan-dewan kategorial yang telah dibuat agar terlaksana dengan baik dan benar. Kami juga berdoa untuk bangsa dan negara kami Indonesia ini Tuhan. Kau berkati penyelenggara negara kami dari aparatur yang tertinggi, presiden sampai yang terbawah, beserta lembaga-lembaga negara yang lain, dari DPR, DPD, DPR di tingkat 1, TNI, Polri, Hakim, Jaksa, serta sukarelawan yang turut membantu negara ini, terlebih dalam mengatasi segala bencana, baik bencana alam, banjir, gempa bumi, dan tanah longsor, khususnya mengatasi pandemi virus COVID-19 ini. Berikan hikmat kebijaksanaan dari-Mu kepada mereka supaya negara kami ini bebas dari segala bencana, dan Kau berikan kekuatan pun kepada kami kalau kami pun menghadapi masalah dan bencana. Dan berkati negara kami ini Tuhan agar menjadi negara yang adil, makmur, damai dan sejahtera. Banyak lagi yang kami harapkan dan mohon kepadamu, tetapi kami yakin Bapa, Engkau akan memberikan yang terbaik bagi kami, dan Roh-Mu yang kudus selalu ada dalam diri kami pribadi lepas pribadi. Dosa dan pelanggaran kami ampuni Bapa, supaya jangan menghambat berkat yang akan Kau berikan kepada kami. Terimalah, dengarlah doa permohonan kami ini yang kami sampaikan di dalam nama anak-Mu, Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Dulmamu, marindi maita, laos tapapunguma piliata. Tabigima indi puji-pujian.
Marede mahita sian buku ede nomor 814 ayat sada dohot ayat tolu. Laos tapasahat ma peliata kantong sada A dohot sada B. Saya jaria Tuhanku dinamar tangiangan patuduhon tu rohaku sakap mi rohamian songon nabi Bagasan ho Tuhanku, boy marlas ni rohan, o sambing haporusaku, o mapaluahonan, pargogoy maau Tuhanku, ay macay galedoa, unang lomoni rohaku, lomoni rohamasa. Dameni debatana sumurung sian salhut naroha. Ima nama ngaramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Huriana ni asian ni Tuhan Yesus Kristus tapasonang maroha dohot pikirata tajakon ma barita nauli di minggu ta sadarion ima minggu ujung tahun di parhuriota. Tangihok kamu mahatan di batana ni energian buku ni par pesalmeni bindu na pasia puluhon mamuka sian ayat sada tolhas sahat ayat 12 hujahamatu tonga-tongata songonon mahatani Tuhani. Ali Tuhan sai hodo haporusan nami marsudut-sudut. Tagan sotubu dope aka doluk jala tagan sodong dope di tubuhon tano ondot portibion nunga adokiak kuali debata sian saliling-liling na rodi saliling-liling na. Sumuang do gabi orbuk jolmai di baheko. Dungi didokho muse mulak hamu ali jolma manusia. Aiso buko sadari na tuari naung salpu do na 1000 tahun yang gudi jolom. Jala songon sada gati perjaga diborngin. Diubako do nasida jadi mate manasida manugut nai nunga martubur diulaki songon duhut-duhut. Torang ari marbunga doi jala martubur hape bodari nai disabi do jadi malos. Ai siap do hami dibahen rimasmu. Jala binahen ni parpiar ni murukmu ubahen topu mago hami. Nunga dibaiko
hajaton nami tujulom, dosa nami akan abuni tu hati uron ni bohim. Ailam moru do aka ari-ari nami sudina di bain rimasmu. Ai songon hoi sadado laho sudah aka tahun nami. Hari-hari ini tahun nami itap 70 tahun doi. Jala molo marhagogon situ tu dia do 80 tahun. Jelahina dengan nasida do hangalutan dohot halu jaun. Ai hatop situ tu do lau salpu jala habang do hami. Tungise ma tu manda gogo ni rimasmu. Jala dia biari hoho bartu pangunai ni rimasmu. Sai parrohai mahami mamilangi aka ari-ari nami asa dapotan rohana bisuk hami. Imanggo sahatna. Huriana ni asian ni Tuhan Yesus Kristus mardalan do partikianon lam mardalan so pola ikon paimon nahita. Manang naholan modem beho, manang naholan hudul beho, mana kolan namaranganangan beho, mana kolan manihai donga beho, manang aha pe diulam, manang namangula kaulaon mudo siganu hari anggo tiki idang boiso. Mardalan doi bana terus. Jala ganup partikion menuliskan sejarah tersendiri di bagasan nguluni hajol maun parsauran nang partikian. Alani neng uhir gorga guarmu dohot dinggan tulislah sejarah yang baik dalam perjalanan kehidupanmu. Ale molo neng diingot halak doho songon halak na say holan martahi najat teruslah hidup dalam kejahatan. Maka orang yang mengingatmu akan selalu mengatakan, benar dia ini adalah bandit dari sana, bandit dari sini. Alai molo ganup jupang partikian si songonon, ingoton ni jolma maka dongata, oh tutudo hamat tahun, tagan ninggo luna, holan nadinggan do, holan nauli do, diulah. Alani mana ngisi namar ningot hita, dia akan mengingat dan mengenang siapa dan kesiapan kita. Oleh sebab itu satu tokoh, setiap manusia hanya diingat ketika dia sudah tidak ada. Alai tagan rapak kita dot ibana, macai gudak kita, mau mengkritik, mau parwar-wahon dot lan nasing. Imana parjolo, alani ingot hita malek akadongan, tikion terus berjalan. Tidak bisa berhenti. Karena tidak ada yang bisa memberhentikan itu. Allah, waktu adalah kehidupan. Waktu itu adalah pemberian Tuhan. Molo arga di ho hanguluani pakai tikim saunari. Allah jepek do ngulutta. Nah paduahon turpukon ima kontemplasi ni si Daud. Dina diingot hibana pardalanan ningolu ni hajol maunon. Diingot ibana pardalanan ningoluna. Ima sosok na dibuat sian aik. Beberapa tahun hidup dia sebagai seorang pangeran di tengah-tengah di istana Mesir. Kemudian dia menjadi seorang pengembara. Kemudian dia menjadi seorang utusan Tuhan. Kemudian dia juga menjadi penuntun di tengah-tengah ni bangsoi. Banyak hal yang sudah terjadi, yang dia hadapi di tengah-tengah ni parnguluanna. Bahkan dang ibana nasahat tu tano perjanjian ni. Alani berkontemplasi ibana marningot ibana. Jalan memang dia kadungan kita perlu berefleksi. Kita perlu melihat dan mengenang perjalanan ningoluta. Kita perlu melihat dan mengenang ada berapa banyak berkat yang kita terima. Dan bagaimana berkat itu datang kepada kita dan bagaimana kita menghayatinya. Satu hal yang menarik idauta ima. Dinasai di parsia jaribana di bereng ibana. Lamoru do HP nguluni jol maut. Kesempatan untuk hidup bagi manusia itu semakin lama semakin berkurang.
Ini yang dia bisa lihat. Mau letak pelajari sian buku, ya buku Musa ini buku penciptaan. Di pasal 5 itu kita bisa lihat berbagai umur-umur orang. Ratusan tahun, bahkan ada seorang tokoh yang bisa 800 tahun lebih, yaitu Lamek. Bahkan Metusalah sampai 969 tahun. Itu luar biasa. Alai mangihut. Makin lama semakin berkurang kesempatan hidup. Itu asa didok anggot tahun ningolu namin na hatop sirang dohamisian hasiang anu. Puasa. Kenapa? Kenapa kesempatan hidup manusia itu semakin lama semakin berkurang? Dia tolu didok sumuang gabe orbuk jolmai di baheko dungi didok homuse mulak mamu ale manusia. Ai sobukon sadari natuari naung salpu. Kita ini bagaikan antrian, menunggu antrian penjaga malam. Datang pagi, giliran yang kita antri mau jaga dipanggil. Sebentar sekali. Ya kan? Diumbak hodo nasida jadi mate manasida manugut nai nunga martubur diulaki songok. Bagaikan bunga pancur. Pagi dia mekar, siang dia sudah mulai kisut. Dan akhirnya dia ditebang. Jawabannya apa? Apa jawaban dari kontemplasi itu? Apa jawaban dari perenungan itu? Akhirnya dia menjawab sendiri. Dan dia bisa lihat dalam perjalanan kehidupannya. Alaibana pe pelaku dosa. Dia tidak lagi menunjuk orang lain ini berdosa, ini jahat karena ini, karena itu. Karena si Adam, karena si Hawa kami begini. Enggak, dia tidak menunjuk. Alai molo. Nah ini idauta apa jawaban kenapa manusia itu semakin lama kesempatan hidupnya semakin rendah. Ayat 7 dikatakan. Siap dohami dibain rimasmu jala dibain ni parpiar murukmu umbain na topu magohami. Nunga dibaeko hajahaton nami. Ya, dijolom. Dosa nami akan abuni tu hati uron ni bohim. Itu kejahatan dan dosa manusia melahirkan murka Allah. Dan pada akhirnya itu jugalah yang membuat kesempatan kita untuk lebih lama lagi berkarya di tengah-tengah dunia ini. Semakin lama semakin dikurangi. Ala buha ainunga macai gudang natar lalap di hasianganon. HP edeni na porseina mandok unang lalap di arta portibion. Sobinoto marujung ngoluon. Unang lalap di arta portibion. Sobinoto marujung ngoluon. Kan gitu. Kemudian ada di bawah ada nasihat. Tugu geleng mi mananda. Habal gaon ni debata. Kita hanya menyanyikannya, enggak sempat hidup dan meresap dalam hati kita. Allah ini dibutuhkan kebijaksanaan untuk memakai waktu dan kesempatan. Dan kita tidak perlu lagi mengatakan ini salah, ini berdosa, ini enggak baik, ini baik. Enggak perlu. Karena orang yang berefleksi pada akhirnya dia memohon petunjuk kepada Tuhan. Mangido panuturion siat debata, asa debatana manuturi ibana, pabotohon pardalan ningguluna, anggiat marhite adong hamubao.
Itu sisi yang pertama. Yang kedua, sian segi kemajuan ni Portibion. Hukum termodinamika napa duahon mandok bahwa kalor atau energi dia akan mengalir dari suhu yang tertinggi, dia akan menuju kepada yang rendah. Tidak bisa dibalikkan. Tidak bisa yang dari kedingin diberikan ke yang tinggi. Karena apa? Energi atau kalori itu tidak bisa diubah segampang itu. Tetapi energi semakin lama dia akan semakin berkurang. Itu asa molo nang minum hita, minum sesuatu na panas nalas, jolo tapasobu asa ibana makin lama semakin dingin, kan begitu. Kemudian dia bisa menyesuaikan dengan suhu tubuh kita. Artinya hidup kita mengalami penurunan kemerosotan. Kita nggak bisa paksakan. Ida hitam, Pak. Kita tidak bisa tidak menua. Ya, itu hukum termodinamik. Kerutan di wajah kita akan tetap terlihat. Meski kita menyembunyikannya dengan berbagai macam bedak pak gitu banyak-banyak. Aledung lewat di tebung cuci wajah, tetap juga yang berkerut akan tetap berkerut. Uban itu tetap akan keluar, meski juga banyak cat rambut. Tidak bisa tidak kelihatan. Betul ya? Lam leleng ngolu tahun, lam morudo refleksi kita. Gaya refleks kita juga akan kurang. Anggo ditiki umur 30-40 tahun begitu ada ancaman kita cepat pak. Alai dung umur 60 tahun, 70 tahun. Lam pak. Kan begitu kira-kira. Yang tadinya cepat pupak. Sekarang pak. Lambat dia. Ya toh? Makanan nunga mulai taorui. Ya kan? Ida hamu makan nama Tuhan wang molotung peg boy ayo sehat do boy sudah walang paling tidak volumenya dia sudah kurangi. Tik umur 20 tahun ibadah rabusan ini alang tabu lemagi kan dung 50 sekian ba menek coba lam gudang dotong halak nama dok tuita amang pendeta batak bah hati-hati kolesterol ini kan padahal mau lulusan polisi itu bah anakmu umur 1 tahun bapak jaga ini kan betul ya semakin lama semakin yang tadinya suka mengkoleksi minyak wangi kita sudah mengkoleksi balsam betul ya nggak kurang memakai balsam tahun betul kan nggak bisa dihindari dan nggak bisa kita balikkan itu hukum termodinamik. Semakin merosot kehidupan kita. Molotung marsait behita. Ada dokter yang memberikan pengobatan. Tetapi ingat ilmu kedokteran secanggih apapun itu tidak akan pernah bisa meniadakan kematian. Menunda sesaat bisa. Belum ada satu penemuan yang bisa mengatakan dengan kedokteran ini kematian bisa ditiadakan. Ai dokteri sendiri mati dotong. Spesialis apapun, subspesialis apapun, ketika penyakit datang dan ketika Tuhan berkehendak, ikut John na ibana siat tonga-tonga ni hasianganon. Borhat do ibana. Ale di danganong na boy tadal hon di hasianganon. Hidup kita semakin merosot. Oleh sebab itu apa yang harus kita lakukan? Alani ulahun mana dengan hobasi donganmu, hobasi anak dan istrimu dengan baik. Layani mereka dengan baik, berikan yang terbaik. Siapa tahu besok kamu nggak punya waktu lagi untuk melayani mereka. Para istri-istri, layani suamimu dengan baik.
Layani anakmu dengan baik. Siapa tahu besok engkau tidak punya kesempatan untuk melayani lagi. Para suami-suami, hiduplah setia terhadap anak dan istrimu. Layani mereka dengan baik. Siapa tahu besok engkau tidak bisa lagi melayani mereka. Karena kesempatanmu terbatas. Hari-hari terbatas. Bijaksanalah dalam mengisi kehidupan ini. Alana tikion ima anugerah, kesempatan yang Tuhan berikan dan jangan sia-siakan. Karena dia tidak akan balik. Kalor yang dari panas ke dingin, dia tidak bisa dibalikkan ke atas lagi. Tapi dia akan habis. Hidup kita tidak bisa kembali lagi. Dang boy gabi mulak poso hoi nang pedidok. Songon pidong Raja Wali mulak rata mulak tata dang boy. Ya. Molo tu ngadong na boy operasi plastik satu kid doi. Ya kan? Dungi plastiki honalas mader doi. Ya kan? Selagi waktu ada, bijaksanalah. Isilah hidupmu ini dengan kebaikan. Para hamba-hamba Tuhan, bijaksanalah. Hidup ini adalah waktu dan kesempatan yang Tuhan anugerahkan dan gajang. Layani umat Tuhan dengan baik. Siapa tahu besok kamu tidak bisa lagi melakukan pelayanan. Bisa karena stroke. Bisa karena sakit ini, sakit itu. Ya kan? Berhenti untuk memikirkan yang tidak baik terhadap komunitasmu, terhadap istrimu, terhadap suamimu, terhadap anak-anakmu. Lakukan yang baik. Agar waktu yang Tuhan berikan cukup berkualitas dan bermanfaat. Idolapatan berkontemplasi. Itu artinya kita berefleksi. Ayo, makai waktu. Berilah waktumu untuk sesekali berefleksi. Yang kedua, molo marsahid imanmu. Molo marsahid partodionmu. Bagaimana orang yang sakit iman? Bagaimana orang yang sakit rohaninya? Perhatikan dan lihat. Ganu pahalak naung mangolo di bagasan hak Kristenon. Nunga macai dewasa secara jasmani dot rohani. Ale molo somar parbui hapur sionna. Olan na roa ditahi. Olan na pagutu-gutu bada dot lan nasing. Tidak ada obatnya itu. Satu-satunya obat adalah mendekat kepada Kristus. Apabila rohanimu mengalami ketidakberesan, apabila imanmu sedang terganggu, apabila imanmu sedang gusar, obatnya hanya Yesus. Berkomunikasilah dengan intens kepada Yesus. Menyerahlah kepadanya dengan tulus. Holan Yesus do Tuhan debatana sumurung jalaibana do sipaluaho. Dia adalah tabib agung yang bisa mengatasi segala apapun yang ada di tengah-tengah di Portibion. Sebelum dunia ini ada, dia sudah ada. Maka apapun di dunia ini tidak bisa memenjarakan Yesus. Apapun di dunia ini tidak bisa menghentikan karya Allah. Allah ni molo marsahid partodionmu. Unang sigai dagingmu. Molo marsahid dagingmu lau mahotu parubat. Ale molo marsahid jiwamu. Marsahid todim. Dipakilalau koma dau sededonganmu.
Dipakilalau ko hiram madau Tuhan musiako. Dipakilalau ko hurang dihargai dongamu. Alai ingot. Adong do nama cai holong rohana tuho. Adong do nama cai harga makargai ho. Jala alani ho pola ikon mate. Jala mate tartulang ibana di hau pinar silangi. Satu-satunya obat adalah datang kepada Yesus. Songon endenya kana pursiai. Namandok. Sai solhot tu silangmi. Mari kita nyanyikan sedikit. Sai solhot dengan perasaan menyesal. Bagaimana Daud berkontemplasi. Kita sekarang berkontemplasi. Kita sekarang mengingat apa dan siapa kita ke hadapan Tuhan. Dan kita mengingat keberdosaan kita. Kita nyanyikan dengan setengah suara. Sai solhot tu silangmi. Sada dua ya. Paroha humma mace gudang hahurang ata. Anggukon ma dosami silangmi. Silangmi Tuhanku Alani saidok ma ajari au Tuhan mamilang aka ari-ariku. Songonido nang dihamunana hua holongi hami. Dongan nami na tongon hurang hahi pasuk kamun waeng. Na dirawat di rumah sakit manang na di tonga-tongan ijabu. Husapa hami hamun waeng hutangnya ko kami. Asa tong urang marsahit partod dia muna. Maulo marsahit dagingmu. Nungatikosi di bagasan pangubation ni dokter mamu. Panghidu gugu sian Tuhani asa malum sahitmu. Alai ingot. Dang adong. Pengobatan di Portibion nabui meniadakan kematian. Alai mangalehon haisaran satokin boy doi. Alai nunang mandate ho. Margogo ma todim. Margogo ma porsiomu. Saidok ma hodot Tuhan si paluau. Amang si tua bicar marbau. Inang samora si manjuntak si litonga. Inang tinur si rait boru si torus. David sinaga. Amang birong tambunan dot inang birong tambunan pardede. Wilprit hutagalung. Inang lambok tambunan boru si barani. Amang tela si manjuntak dot inang eba si manjuntak boru manalu. Pasahat dirim tutuhani. Unang mandele ho, unang mabiar ho. Ay ibana adong di labungmu. Yurna hutagalung boru si regar. Siti Asmin si manuk kalit boru si topul. Sondang hutahayan pangaribuan. Purnama siahan si manjuntak. Frida panggabian boru si tompul. Nainggolan. Nainggolan boru simbolon. Inang nainggolan boru simbolon. Inang nilam tobing boru batu bara. Inang leli pasaribu boru si matupang. Inang si morangkir boru lumban tobing. Desi si hombing boru lumban raja. Amang Jansen Huta Barat. Giovanni si hombing. Inang marlinang tobing boru Huta Galung. Maybe boru si hombing. Michael si tompul. Inang askira ranu di mejo. Amang Anwar Lubis. Upasahat hami tuho akamang akainang nanganak kon nami barita naulion papos patogu ha porsion dot pakirimonmu unang mandele unang madate ho macai holong
rohani Tuhan Yesus Tuho, margogo madamang, margogo madainang, nang songoni dongan nami, amang sagumani tobing dot inang, toktong margogo hami mangadopi akan masa di tonga-tonga dinggulum, maradu sude ruas ni huriamon ale, amang aga inang, molo tung adong parukilanmu, molo tung adong aka pergumulanmu, pasahat tu ibana, pake matikion, dohot sitong unang mandeleho, unang adong na bongot tu panguncunan. Ingot, momentum mori, ingot hari hamamaten, hitape tadi konot tado hasianganon. Alani pakai tikion. Asa molo diingot donganmu ho. Diingot keturunanmu ho. Ingoton nama akan naulina denggan nasian ho. Asa mersangap Tuhan. Amin. Debatana sokal nabadia. Debatana nami doho ali Tuhan. Sadarion huingot huboto hamima lamoru do HP. Kesempatan ni hidup di tengah-tengah ninggulu nami. Alani dosa nami. Natar lobi. Alani hajahaton nami. Ale amang. Piga dan nari luas somu hami. Mangula di dalam mangolo di bagasan adusau. Mangolo di bagasan gejang di roha. Tuhan asih roham. Patad dapa botohon mahabal gaun mi. Asa marhiti sieni. Lamhu boto hami, orbuk do hami, namet met do hape hami. Mulutung di luar suami manggul mit di tonga-tonga dia siangan onale amang udah hola tala dia si di roh. Ajari hami mamilang ari-ari nami. Asa unang marisuang kubaik kami Tuhan. Pasu-pasu sudah ruas ni uramon. Unang adong nabongot tu panguncunan. Lehon pargogoy. Daging doto dinami. Dan adong ubat manangahape di Portibion. Nabui mangagohon hamatiani. Alai bui menunda. Alani tuho mahami marhap urusan. Aihodo Tuhan si hokop jala sitobus hami. Asiroham ali Yesus. Ramoti akayana konami. Dia kananaeng mangauduti aka ulauna. Dia nanaeng mengikuti aka ujian-ujian. Ujian di persikolan nang ujian nalau mandapoton parkarijuon. Di swasta nang di CPNS. Pasu-pasu nasida. Asa taruli di sesani dosa, taruli di hamunangan nasian. Nang akayana kon nami naikom patut maniana le Tuhan. Pajongjok kon sada bagas di tonga-tonga ni huri. Ngulu nami di huriam. Tuhan tongos masirokap nito dinasida sidongan magodang. Asa tumibu nasida marhasohotan di bagasan pangaramotionmu. Ali Yesus Tuhan nami asiroham. Sesa dosa nami nagudangi ali Tuhan. Pada umahatak kangoni sian hami. Amin. Mari ni mahita los tapapung umapiliata. Tuhaku do patureda laki. Tuhaku do paturela kaki. Siana sarohaki upasahat noluki. Aku do patureda kaki. Tuhaku do patureda laki.
upasahat diriki, tu tangani Tuhaki, Tuhaku dopati urlah kaki. Tak pasahat ma pilihan na tapapungon tu adopan di debata martang yang mahita. Ali debata manami na di Banua Gijang hodo hararuan di salut silinlen na dinggandot na sauli basa na malitus. Hupasat hami masian na nilian mitu hami pilihan na mituho. Sai jalo mai gabe wam na hukus di jelum. Pasu mai jalara moti asa hopa rahasia kami pilihanon. Pati bulhon harajon mu di tonga-tonga di huriam dot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite to dim. Asalam hutada hami godang ni silen-len mi di hami asalam gir-gir hami mandok moliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasanani lehoni tandira di pamataku, osado gogoki radi saluhut hartaku, upasahat itu ho esa usaha tokudo. Ali Tuhan di batapar gogona sohatu dosan. Hodo naman johami jala hodo napa pungo kami napi nilitmu tuhuriam nabadiei. Moliate marohanami ala naung di pasat ho tuhami anakmu asa ibana na punah hami. Asi maroham sai pargogoi mahami mangulahon na nidok ni hatam. Asa domu hami dohot naung tolhas tu labungmu. Patogu maha porsion nami sahat rodi ajal nami. Asa saat hami sogot tu halalas ni rohana suburung. Nabi naradem di akana makah holongi ho. Asa pujion nami ho disaliling-liling na. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia maguarmu sai Roma harajonmu. Sai saut malomo ni roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon padesa nami di dosa di dongan namar dosa di hami. Unang hami togion tu pangunjunan. Palua hami sian pangago. Ai ho dona puna harajan dot hagogan rodi hasang apon saleleng nileleng na Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamau. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala sima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutod di munabe. Amen. Ayo, yuk. Huriani Tuhan Yesus. Nadong di tonga-tonga ni gerizaon, suang-songan ni nang hamu, namar tangiang, namar ibadah, di tonga-tonga ni bagas, maradu sude hamu, manang di diamu, na boy terhubung dot kami. Kami jajaran parhobas di Huria Hatta KBP Kebayoran Baru.
padita, rap dohot sudi parhaladu, partohonan dohot naso partohonan. Pasahaton tutonga-tonga nimuna, dameni Kristus madi hamu ganup marsada-sada, selamat hari Minggu, horas. Mulak mamu di bagasan damai.